хүн иштинде чажыгдан чажып, кежикти кежиктеп киирер дийин. Эки дээр болза 3 хүн, эргим болзун дээр болза 5 хүн кеш дийин. Ынчалдыр ол мугур саннар-биле, мугур деп, карышка саннар-биле ынчалдыр санап тургаштың киирер чажыын чажар чүве. Саң болза дыка эки кежиктиг саң болду. Ынчангаштың шуптуңарга аас-кежикти күзеп тур мен. Шагаа-биле, курай-курай! Чаа, Буян башкы. Бо саңның болза, чылдың бистиң болза кончуг салгын саңывыстың болза ужурунда мээң көрген, мээң бо болза караам-биле көрүп, чаяан ээлерим-биле дыңнап, көрүп билип турарым болза, бо чыл болза кончуг тускай бай кежиктерлиг бар болуп турар. Кижиниң амыдыралында болза кончуг улуг өскерлиишкиннер кирер. Ылаңгыя аныяк улуска болза бо чыл болза кончуг улуг таарымчалыг, ажыл-агый ижинге болза кончуг үен-кежиктиг болур. Бо үүр элээн үе иштинде болза ажы-төл бербейн турган өг-бүлелер болза ажы-төл хөй хайырлаар, чайырлаар. Бо чыл болза кончуг чараш ажы-төл төлдүг, кежиктиг болуп турар бо чыл болза. Аныяк улустар болза бо чылдаргалыг болза хөй арага-дарыга, бодунуң болза ында кончуг бак карай таашпа чаңнарындан болза адырлып, хоорлуурундан кызыдар болза эки. Чүге дээрге аныяк улустуң болза бо чылда оруктары хөй ажынып, ындыг кижиниң болза ындыг чей, бир-ле ажылында болза ындыг деткип, үнүп чадап турган, мындыг бир-ле улуг дөш ышкаш кылдыр үнүп чадап чораан, ажып чадап чораан чүвениң болза артып үнери бо чылда болза чиик боор. Чүгле ол кижи болза, бо чүткүп орар кижи болза бодунга эң кол улуг бүзүрелин чидирбес, бо чылда болза кончуг ону мен шыдаар мен дээш болза, эр улус болза бедик черге болза оваа чыырын болза мен силерни болза кыйгырар кижи-дир мен, чүге дизе оваа даштарыңарга чалбарып дилеп, өгбелериңерниң чыып-даа чораан чер-чуртуңарның-даа, оран-чер ээлериңерниң-даа, бо чер-чуртуңарның-даа болза кончуг чараш ат-сыннарының-даа оваалары бар шээжик. Ындыг ол доктаа эртип, бажы эртип тургаш болза, доктаап черле бо шай суккунну чалбарып чажып, кадак-кудакты, чаламаны-даа болза, чаңгыс бо копейки-даа болза диленип тургаштың чалбарып доктаар болгай бис. Шак ындыг үеде болза эр улус адаа эдээнден дашты болза аайлап, оваа дашты болза көдүрүп чыып турар болза, эр кижиден болза багай ындыг дошкун, чижээлээрге болза ындыг чаңнар турар шээй, кижиниң адырлып чадап чоруур аан. Кижи чижээлээрге ажынчак, чок болза кижи болза арай-ла тың бодунга бир-ле күш четпейн турар ындыг кезек, ындыг-ла ындыг чаңнары чоруур боор аан. Харын ам чажырып канчаар, улустуң бо дыка хөй аныяк улустуң болза аразында арага-дарыгда сунугуп турар улустар бар болгай ындыг аа. Шак-ла ол ындыг андыг чаңнарны болза адырлыр дээр болза, оваа даштан болза көдүрүп чыып салып тургаш, мен бо шак-ла ындыг багай чүүлден адырлып тур мен дээш болза, даш-даа ону базып, мен бо черден адырлыйн дээштиң. Шак-ла ынчалдыр болза, мыранып, мындан ынчаар кылыр болза. Ооң соонда кандыг дээрге, бо чылда чаш уруглар, чаш бичии уругларның болза хылбык дою эртип турар. 3 хардан 7-8 харга дээр уругларыңар чаш ажы-төлдү болза камгалап, эки хумалап, карактаарыңарны болза кыйгырар кижи-дир мен. Чүге дизе чаш ажы-төлге болза бо чылда арай нарын болуп турар. Кайы чүү талазы-биле дээр болза, бо чылда арай кадык талазы-биле чаш уругларга арай дошкуналып болур. Бо чылдың төнчүзүнде безин эскерип көрдүңер шээжик, чаш уруг-дарыг кайы хире арай кадык-куду арай сылдаңгыланып чоруурун эскерип көрүп-ле тур-ла ийин силер. Боттарыңарда эвес-даа болза, кожаларыңарда, кожаларыңарда эвес-даа болза, дөргүл-төрелде кайда дээштиң улустуң чаш уруглары бар шээжик. Ынчангаш бо чылда болза, ол бо чылда бичии нарыыдап болур, ынчангаштың силер бо чылда ажы-төлүңерже улуг сагышты салып, камгалал-муңгалалды база кылдыртып, бичии-даа болза артыжап, тарбыдадып черле бо чылдың болза, оон бир кончуг улуг чагып дилескеп тур чүвем дээрге, аймак-бөлүктерниң дагылгалары бар шээй, ындыг аа. Бистер болза ам тыва чон болза, ооң мурнунда болза шак ындыг дагылгаларны болза шоолуг сагып билбейн турган. Ам бо чоокку чылдарда болза чоруп, ынчаар шуут ханылап кирип, черле ужурун билип, углап эгелеп, черле ону болза уштап чоруп эгелээн бис. Ону болза үспейн сагып эгелээн бис. Бо чылда болза дагып турар оран-чер чуртуңарга болза база чаш ажы-төлүңерни хая-маанчак маңнадып чүгүртүп болбас, чер-чурттуң болза агып чыдар сугнуң бажы турар боор. Ол дээр дегбес, көдүрбес дажы чоруур боор. Ажы-төлүңерни карактап көөрүн база дилеп кыйгырар кижи-дир мен. Чаш уруг-дарыгда болза эки быжыгып дээрге ам черле ындыг, мен ам силерни бо коргунчуг багай боор чүве деп чугаалавайн тур мен. Ындыг-даа болза арай камгалаар ол талазы-биле бичии черле быжыгланыр болза эки деп турар мен. Арай ол мээң көрүп турарым, бо от-көс саңга болза мээң көрүп турарым ол-дур. Оон ам кандыг дээрге, улуг улустуң назынында болза, чижээ болза, 69 дээштиң ажып орар хар назын 69-дан 78, 79 дээш, бо хар назылар чоруп турар, бо улгадып турар, бо назыларында болза чоруп турар улуг улустуң болза база черле быжыглап, карактап, бодунуң болза кадык-шерээн болза, ындыг ол чүвени манап, бистер болза ам тыва кижи ындыг болгай, кажан чыттырып арываан шаанга дээр болза, кадыынче сагыш салбас. Өске чон болза кандыг ийик, бичии чөдүрүптер болза, эртенде эмчизинге чүгүрүп чыдар, чүм канчап барда, кандыг-дыр деп, оозун байдалын билип чоруур. Ынчангаштың ону база улуг улуска болза, ону утка сагып, чугаалаксап тур мен. Боттарыңарның кадык-кудуңарны болза эки хайгаарап, бо ажылым дуу чүвем, бо оруум дуу чүвем дээш улгады-даа берген улустарывыс ындыг шээжик, ындыг аа, аарышта кадык, бодуң болза назы-хары дивес, ааштың чүнү ажылым дуу чүвем деп, чүнү чүткүп, холу-будун кылып тудуп бар чыдар. Бо чылда бодуңарны эки күчү-күштүг бодуңарны болза, кадыыңарны камгалап, камгалаарыңарны кыйгырып тур мен. Оон ам бо чыл болза кандыг дээрге, ниити байдалы-биле болза кижиге болза бичии хандыган, эки чүткүлдүг, эки кызымактыг боор болза, аас-кежикти хайырлаар чыл-дыр. Бир эвес бичии арай дошкун аксындан, дошкун сөс чугаалап, арай бир кижиге: «Сен мындыг сен, сен бо мындыг ынчаптың» дээш, ындыг арай каржы ындыг сөстер эдер болза, ол чүвези бодунче дедирленип, ындыг чүүлдер бар болуп турар. Ынчангаштың болза боттарыңарга болза база аксы-мурнуңарны тыртып, хая маанчак ындыг каржы-куржу сөстү этпезин кызар силер, шуңар, чонум. Оон ам кандыг дээрге, бо чылдың агаар-бойдус талазы-биле, черле дээр кудай-биле хамаарышкан, черле чылдың ээзи дээр кудай-биле хамаарыштыр тускай амытан чыл, улуг чылы дээрге. Ынчангаштың болза, дээн база эскердиңер бе, бир черде шуут бо дээр кудай бир кончуг кылдыр аяс кылдыр ажыттынып, бир кээп, ынчан муңгашталып, бир кезээнден чырып кээп, бадып чоруп турар хүннүң эрелери. Ол дээр кандыг дээрге, агаар-бойдуста дүрген хенертен өскерлиишкиннер бар болуп турар. Ол чижээлээрге болза хенертен чылыр, хенертен соор, чайгы үелерде болза кончуг ындыг чаңныктарлыг, долу далыгларлыг дээштиң, шак-ла ындыг хенертен чаңнаар чаңнары бар болуп турар. Ынчангаштың болза бо чылда чер-чар чорууруңарда оваарымдан таптыг черле кайы хүнде үнүп тур мен, болур бе, болбас хүн-дүр бе деп чүвени база бодуңарның сагыдын көрүп орар силер, шуңар. Черле ам дагылгалар дээн ам кандыг бис, хүн дивес, чүү дивес, база шуут чүгүржүп чоруй баар база. Хүн ханыңар таптыг эки көрүп, боданып, ол хүн эки-дир бе, ол хүн бүргей-дир бе, ол хүн кандыг-дыр бе деп тургаш, кижи чүүлге шупту чүзүнге белеткенип тургаш барып чедер. Ынчангаш болза бо чылдың шак-ла ынчалдыр көргүзүп тур, үш ожук дажы деп көргүзүп тур чүве дээрге, эр улуска, эр хиндиктиг улуска болза кончуг улуг күчү-күштү доктаадып берип турар чыл-дыр. Бо чылга болза эр улуска кончуг улуг буян кижи бай болуп турар. Ам чүгле эр кижи, эр улустуң болза кончуг улуг база бодундан хамааржыр деп бо башкының база чугаалап турары ол. Боттарыңарны болза бо чылда болза эки хей-аъдыңар бедидип, бедик черже үнүп анып, эки кызыдар силер, шуңар, чонум. Ырак черде база шупту кижи бүрүзүнүң арай ындыг нарыыдап турар, база ындыг сагыжында аарып турар айтырыглары бар шээжик. Ында кончуг болуп турар болуушкуннарывыс черле оран-чер, делегейде. Бо чылда болза кончуг улуг өскерлиишкиннер бар. Ындыг-даа болза, мен болза ындыг кончуг улуг багай талазынче, эки талазынче кээп турар-дыр. Ынчалза база арай-ла ындыг шаптараалап турар чүүлдер бар болуп турар. Ынчангаштың болза чалбарып тейлеп тургаш, бо дагылгаңар-даа кылып чорааш, каяа-даа болза, бедик-даа черге кирип чорааш болза, оран-чер-чуртуңарның ээлериңерден болза бодуңарга тайбың дээрни дилеп, бодуңарны аас-кежикти дилеп, каржы аасты, каржы чүвени чайлап чоруур бистен дээш, дилеп эки чалбарып чоруңар, шуңар, чонум. Мында кээп тур чонум дээр мен, шуптуңарны көрүп билип тур мен, шуптуңар кончуг-ла сүзүктүг улус-тур силер. Буян-кежииңер бай хайырлап турар. Оттуң-көстүң төлүнде болза кончуг чараш бай-кежиктер доктаап турар-дыр. Бо чылда болза бай-кежиктер дээн чугаалаан мен але, хөй бичии ажы-төлдер немежир, төлденмейн турар улус болза төлденир боор. Оран-сава, кодан кежиктер болза хөй кылдыр дүжүп турар-дыр. Ынчангаш бо чылда болза оран-сава-биле хамаарышкан херек-ажылдарыңарны болза саадатпайн, бо чылда кызып кылырын болза кызыдар силер, шуңар. Бо чылда ол талазы база чогумче эки болуп турар-дыр. Ынчангаштың болза кылыр дээн, тудар дээн улустуң болза саадай берген, 6 чыл, 10 чыл саадай берген тудуг саймаа турар шээжик, ынчап барган турар. Ол тудуг-тадыг база үр саадаарга база берге аар боор. Өг-бүлеге аар, аартай. Ындыг андыг чүүлдерни база дарый аайлап-уйлаан кызыдар силер, шуңар, бо чылын. Эң соонда база харын бо чылдың болза кончуг чараш ындыг кежиг хайлап турар үелеринде болза дагылга-дуулдаңар эки кылыр силер. Күскү сарыг-бүрү үезинде шуут кончуг таптыг, шуут камгалалдарыңарны кылдырып, күскү үеде болза, сарыг-бүрү үезинде болза, сарыг-бүрү дагылгазы, сарыг-бүрү үезинде болза, оваа дагылгалар эгелээр болур. Оваа хаңайгаңар барып чедип, черле өгбе-аваларыңарның чер-чуртунга чедип барып, оваалардан эки шалбарын диленип тургаш, база катап чугаалап турар чүвем ол-дур. Чер-чурттан туттунуп, даштын туттунуңар деп турар чүвем, ону чугаалап турарым. Чүге дизе бо улу чылы база бо чыл болза база черле тудуш болуп турар. Ынчангаштың черге болза бо бодунуң болза четтиргенин илередип, ол чай кежиин доктаадып алдым, өршээ, мени багай чүведен чайладып, карактап көр, өршээ, авыралың хайырлап берип көр, өршээ дээштиң. Ынчалдыр болза диленип, эки алганып, йөрээп, эки сөстен чалбарып тургаш, бо оваа, даш, ыдыктыг черлериңер, эки бедик черлериңер эки көөр силер, шуңма. Ол оон кандыг чүве чугаалаксап турар мен дээрге, ат-сын бедик черлериңер, оваа черлериңер, барып турар черлериңерни база черле эртип дүжүп тургаш, бичии-даа болза, бок-сакты шуут бичии-даа арттырып болбас болдур ийин. Ол дээрге база бичии-ле бок-сак ол бедик черге көвүдээрге, эр кижиниң арай сүзүү баксырап, ол эр кижиниң база амы-чуртталгазы болза-ла шаптар, хөй шаптарааланып эгелээр. Ол дээрге силерниң өөңер ээзи эвес, ол силерниң оглуңар эвес-даа болза, ол силерниң уйнуңар эвес. Ооң дараазында өгбелериңер, силерниң ажы-төлдериңерге кээп болур болду ийин ол чүве. Ынчангаштың болза ону база таптыг эки сагыыр силер, шуңма, чонум. Ында-даа, чок-даа улуска болза база чагып чугаалап, биске болза ам черле ам бистер билип турар чүве ийик бис, черле чылдан чылче амыдырал өскерлип турар. Байдал чии арай черле нарыыдажып бар чыдар. Ынчангаш болза бис боттарывыстың болза эң бир дугаарында боттарывыстың чурумчуну кылып эгелеп аар болза эки боттарывыстан. Күскү үеде аас-дыл арай-ла дайыл-халап чүзү бар, ынчангаш болза аас-дылдан оваарамнаныр силер. Хая манча боттарыңар база каржы аас-уус сөс этпес силер. Бо сарыг-бүрү үезинде бичии от-көсте база дошкун чүве бар-дыр. От-көзүңерни база ол сарыг-бүрү үезинде бичии чемгерип-чаңмырып, ол от-көстүң база канчаан айыыл-халавы кээп болур чүвелерин база дозарын кызар силер, шуңма. Ол дээрге чижээлээрге бар, эргилей самнырай берген, эргилей бергенде проволок-праволоктар, оок-даактар коштунган чүвези. Ол чижээлээрге болза, одап тур, одааңарның болза кайызы ол чеже чыл иштинде этпээн, тутпаан чүвеңерни болза эдип тудур ужуптузун. Оттуң хайылы кайыын кээп болур. Ол шупту оозун дозарын, шупту аргаларын кызып көөр силер, шуңма. Күскү үеде отту арай ындыг, кончуг ындыг арай ындыг дошкунап турар ындыг чүве бар болуп турар. Чылдың төнчүзү эр улуска чеже-даа бо чыл болза, бүдүн чыл болза, эр улустуң болза чараш кежиктерин аайлап доктаап, ам чүү эки кээп-даа турар боор болза, чылдың төнчүзүнде бичии кадыг болуп болур ол эр улуска. Орук-чорук чоруурда, оваарамнанып, узун оруктарже чоруурда, таптыг эки камгалал-кумгалалым бар бе, машина-дугуюм, бо ужун, шупту чүвем кандыгыл дээш, шупту чүвени карактанып хынангаш, орук-демир дээшти арай-ла ындыг дошкун чүве бар-дыр эр улуста чыл төнчүзүнде. Кыс улуска хамаарыштыр болза, бо чылдың болза чүнү чугаалаксап турарым дээрге, бо чылдың болза кыс улустуң ажы-төлү бай кежии бар-дыр бе? Ооң соонда чыл төнчүзүнде аас-дылдан арай-ла ындыг өг-бүлезинге арай кончуг ындыг маргыш-мургуш чүвелер кирип болур. Дээш кыс улус оду-көзүңерни эки артыжып актап ап чоруп кызар силер, шуңма. Ында ол кыс улус-даа кыс кижиниң чүзүн аскы-дылын, а кыс кижиниң база домак чугаазындан база өг-бүлезиниң иштинде аас-кежии, байдалы кол хамааржыр деп база шупту билир болгай бис ындыг аа. Ону база күскү үеде таптыг эки ону боданып ап тур болза, шуңма.